No question khai khe tang sai. TSF ni state conference khai puila first, puila ni beremo. Chini tamo thana bomo hai. Chini to 25th August o chini bubagra Tipra Mothani student wings saklai rekha. Saklaimani yaguro 26 o chwngno khorokba in charge chongkha. Ang khoroksa in charge. Hinkhe in charge chongmani pore chwng fulfilly try khaikha bubagrani je naharmung, students tei youths rokno tei bubagrani je naharmungno student tei youths ni bisingo pirnani bagwi je samung tangnani, a samungno chwng try khaikha. Thangnai ek maso talsao 30 din laikha, 30 din salnwi kai tong tabuk. 32 days o chwng fully try khaikha, fully try khaiwi all Tripura ni approximately 19 sub-divisional committee chwng complete khaikha, tei four chini khajak yakho, adang madang kho, abo bo complete wngnai hinwi kha khlaio. Heart and soul no chwng try khaikha. Chini TISF ni ideology to kaisa no, students tei youths rokno chwrai phangsni simino dophano bai khe hamjaknai tei bubagra thansa ni je words samani je Tiprasa, chini oroni bo Jamatia, Debbarma, Koloi, Riyang jeswk phano wng tongthung, Tipra hani bwsa hisebe chwng jotono Tiprasa. O je thansani je boyarno Tipra hao Tiprasa student rokni bisingtwi borokno historical background, ta political current situation, tei future generation no tei uansukmung je borokni bokhorogo danani, a samungno khlainani bagwi je nangmani jora twino chwng try khai tongo tei chwng kha khlaio. Chwng jodi successful wngkha hwnkhe abo chini dophani bagwi kaisa milestone wngnai tei bubagra je Greater Tipraland ni chobao thansa ni je nahormung tei chobao a jagao kaisa kotor laibuma wngnai hinwi chwng kha khlaio TISF ni je movement, student movement. Karon sara world no je somoyo satro somaj, ideal society ba sisajak somaj jokhon bachao, jokhon revolt khaio, revolution khaio, reforms somajo tubuo, aphuru a dopha strong wngwi mano, a dophani bisingo je chaya chuya kereng kurong marok chapjagwi phai hai se. Amo Tripura ni khetre simi ya, Tiprasa ni khetre simi, tabuk chwng je khaimani try khai tongmani abo oroni simi ya. Historical background rok pore di, nai di, French Revolution nai di, American Revolution nai di, Chinese Revolution nai di, jotto jaga no Bengal Renaissance ba Ingres ni birudde je Bharatborsho fight khaimani Henry Derozio songni kok phano sadi, somosto jagao no, jotto jagao no students je somoyo sichawi bujiwi bachao, aphuru dopha thumsango chapjago, chapjagwi nai abo kaisa revolt ba revolution aboni bisingtwi phaio, reforms phaio. Hinkhe Telangana ni movement o bo Osmania University ni thekeno aroni students rok thansa wngwi bachamani thekeno kaisa movement chengo tei a movement no Telangana khamani bo karon. Hinkhe Tripura, aboni pore Jharkhand khakjakmani aro bo student ni movement no All Jharkhand Student Union ni thekeno chengjago. Thik omo hai chwng kha khlaio TISF bo kaisa milestone toiri khainai tei bubagrano kotor backup rwi mannai hinwi kha khlai se. Hambai. Phainai salrogo TISF ni bwkhak tei tai tamo tamo samung bwtang khaijaknai rok uansukjak tong? TISF ni bwkhak tei samung bwtang tangnani abo kok kotor ya, samung bwtang chwng tangnai, ja khaina nangmani movement, activities, abo to khainai, abo joto student organization no khaiye se. Kintu oro different wngkha khe kaisa manwi, o manwi wngkha chini loge bubagra to tongono, kintu kotor manwi wngkha TISF o bumung ya. Bubagrani je uansukmung, je ideology thansa tei Tiprasani je concept, o concept, o je nokbar, o je flow ba o je ideology, abo se chini bagwi kotor. TISF to just bumung se, abo kaisa platform swnamjakmani sai se. Kintu chini je soch, chini je uansukmung, a uansukmung Tiprasarokni bwkhao je danani thangwi tongo student ni bisingtwi, amo se kotor manwi hai se. Noni platform ni bisingtwi Tripura amchaio kwbangma jaga rwng kwrwng rok kam kha khaijak ya ba problem wngwi tongo, oborok khe ki yapri bo sejak? Amo to yapri sepnai no hai se, kintu taising phuru ang o kokno sapinai hai se. Chini Tripura rajyo o problem ni thakmung kwrwi hai se, problem ni bo paimung kwrwi hai se. O problem joto din porjonto constitutional solution maya sak jora tei fulfill kuno din amno chwng khai maya. Tabuk bwskango chini borok rok kisa kisa hwnkhe no chini borok chakri rok twi confuse wnglai hai se, just ma sasinai se. Chakri ya phano se just training rok no twi phano se confusion wnglai hai se. Tamni bagwi chini bisingo o khwima kwbang tong khai se. Masa yani bagwi obab ni karone O obab no solution khainani thangkha hwnkhe o je chikon makon step, abo bai kunu din fulfilling ya, khoroksano nok kwrwi nok tang rimani, khoroksano kisa misa chubai rimani, amo bai kunu din fulfilling ya, amo to chwng khaino tongnai si, kintu amo bai fulfilling ya. Pura total solution khainani thangkha hwnkhe totally no chwng o je 26,000 koti Tripura rajyo budget phaikha hwnkhe ADC o 500 koti se phaio, tei bad baki 25,500 koti hwnkhe joto somotolo. Abono se change ma khainai si. 25,500 koti ni bisingo 12,000 koti o ADC o phainai ba Tiprasa amchai phainai, aboni solution se chwng nangnai si. Joto din a 12,000 koti twi maya sak jora.